Ndini simkona uza nezaa nto zinezikete eziswabeneyo. Tata, ah mani, hayi akusemdala, khawunika umntana into zakhe. Ngoba wayibona phi inkomo incinci etholeni, uyazenza into ezifana ngumntana. Zemke izinto zimngako ndiva. Thixo, ziyatsho ezingaba kuthiwa koo-Ace. Ngapha ziyatsho, akekho abantu ocinga ke nawe, akusemdala mani. Ndokubawela ngegobana, akho mntu uzandithethilela. Lanikezela xhego, kodwa laa xhego ngeke lonwabe njengoThixo kum nawe. Jesus. Andinawari mna uba ukhona umntu apha endlini ngoku othi indaba kaYesu ayiyondaba, makeze kumrojana andicebise, ndiyasimaka mna namuyeka. Ameni. Ndifuna umntu oneway emoja egrand kunoYesu, ndingamyeka namhlanje. Uba kunayo, thula. Ncwadi kaJeremiah 35 verse 5. Hallelujah. Sesitshila umgidi. Amen. Amen. Hallelujah. Khawutsho mama, khawutsho leke, leke. Ameni. Bendifuna nezo zinto beke wanqaba ngexa bendi ngexesha bendingena apha mphulu wam uye wanqaba uyeha mama wam. And ke mama wam andiwusebenzisi, bayayazi abalapha shem. Uyeha andimsebenzisi. Ngoba ungatsho wena kodwa mama wam uthi yeha, kanti kukho umama obeze ngenye injongo apha. Haleluya. Onentsumpa. Amen. Ndiyayazi ke meaning yentsumpa. Amen. Onentsumpa ethe amen. Akanti ngoba esithi yena yeha, uthi uyeha, sisiqalekiso ngokwasebhayibhileni. That is why singamsebenzisi nje uyeha. Lo mntu ke unempundu, unentsumpa, uthanda uba nempundulu ekuthiwa ngugxidika. Ugxidika yimpundulu engangeni emnyango, ehlapha erufini, but ayikho timtim. Xa iza kukrwitsha iphathele igrosari. Wonke umntu ozawukrwitshwa yilaa mpundulu uqala ngohlapha unezinzulu zobusuku ngoo-12 okanye ngoo-1, ubheka ise rhangu rhangu rhangu. Ameni. And mama xa ekhala akakhali njengezi zingacela impundulo. Xa ekhala ukhala ngoyinqanda, inamandla. Woyika ezaa ndlebe zayo athi hayi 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 hayi. Noba uyindoda yekhaya, xa ukhali ngathi kuhlukuka ikhamba. Kugqithika ke lowo. Ameni. Funda futhi baba uJeremiah, masifundele ngokukhawuleza kuba ufunda nabani ke kum. Haleluya. Ningayihoyi indaba yobubi yobam. Ngoba abantu abayabona ndishona lapha eNxarhuni. Kubantu abalapha abangamantombazana abalapha bayacula. Ndimva omnye esithi yuhanono. Nasana. Ngicela ucandini. Wo ndicaba mandishumayele mos nam ndishumayela ngezi zitale zikhona zikwazi kwahamba kuYesu. Hlobo zam ndifuna noko kubekho iplani, kubekho ndicamta kubekho umama zathi nyuka siceke. Oho, akho mntu utshoyo. Wathi umntu, wathi abantwana nyusana ngicela ucandini. Handa qhuka ndasho ngicela ucandini ntwana. Wathi omnye ushota nge-afro. Andishole ndigqiba ugoma ushoya ndiyebuza mntanam, sorry man, le nto ithi ngumcephu ucandiwe iphinde ithi ushota nge-afro, imisha ntoni? Athi hayi tata, sijonge namazinyo akho angekhoyo, uske wafana no-pitch black apho. Ameni. Haleluya. Baqonda uba yho. Zange ndiphendule into yoba kwathi qatha inkosikazi. Ngoba ke inkosikazi yazi umntu ongumama tata wam akayiboni umyeni wakuba mbi. Hayi hayi Sam.